waɗira non, haray ɓe tori yaafo. Sellugol, no maani sellugol ko seeɗa ɗoo, ko kana na tadribuha zawjuha, ko yadribuha zawjuha. Piiji goɗɗi kono toon, ɗum anni, no so waɗni ɓe ɗoo ɗoo. Kanko fiiɗo ko watta, la yata'adda bi nafsihi, yata'adda bi harfi jarri. Jamil. Oo ɗoo ko lanndii wo ko sonnaajo. Du'ani mi ɗoo moƴƴi, yo Alla okku mo kanka sifa ko du'ani mi ɗoo ko ngurndan juutuɗan, wondude e cellal e ɓuttu. Alla waɗan en fow. Oo ko sonnaajo, ani moodi makko piyay mo sowno wo sowno. Kono sonnaajo muññii ɗun nder duuɓi bus. Kono ka sakkitoode, cergal yani hakkunde maɓɓe. O wi'i, kono ado cergal ngal yande, tawi ɓe jibindinii ɓiɗɗo. Ɓe jibindini ɓiɗɗo on, ɓiɗɗo ko mo duuɓi 2. On tumaati, no winndi ɗoo ni, ko faamoton ko jooni nan ni cergal ngal yanno, ɓe moƴƴintinni, ɓe jibindinni on boobo mo duuɓi 2. Jooni non, debbo on ɓay nanndi piggal ngal ɗuuɗi, anngal faamungal ngal ɗuuɗi, ko faamotoo kon debbo on ɗaɓɓiri gorko on yo accitu. Gorko on no jaɓi, kono no jogii kañum kadi charte, jogii condition. Ono ɗon condition, ko yo debbo on jonnutu mo ɓiɗɗo makko on, hoore ɓiɗɗo ko mo duuɓi 2. So jaɓi ɗum, o accitay ɗum. Debbo on inni, "Ha, jooni non, est-ce que no sella ka o jonnita mo on boobo e hoore ko mo duuɓi 2? Coggu jooni yo accitu mo." Ko ɗum faamotoo e lanndal ngal. Bindin no laaɓa haa ko non sella, siya ko no manki mo. O lanndii non ɗoo, si tawii no sella ka o jonnita mo on boobo. Si tawii no sella, oo ɗoo shartu mo oo gorko waɗi shartu ɗoo, no sella ka oo shartu jaɓee. Ani mafaade lanndal ngal, ɗum ɗoo woni lanndal ngal. Haray, si tawii woni gorko e ɓeyngu mum ɓe fottaani, sifa o alhaali sifaaɗo ɗoo, gorko on tawi o piyay sonnaajo on, sonnaajo on jooni faalaama sortaade e juuɗe makko sabu lorra kan, haray ko haani kon ko yo gorko on accitu sonnaajo on hara waɗanaali mo condition hay huunde, sans condition. Ɗum woni ko haani kon, si woni pottal alaa, ko accitugol no moƴƴiri. Fa imsaakun bi ma'ruufin aw tasriihun bi ihsaan. Jogitagol no moƴƴiri, maa accitira no labira. Jooni non, si woni o accitii mo, debbo on no jogii boobo mo duuɓi 2. Ko hombo e maɓɓe wondata e oo boobo? Ko sonnaajo, neene boobo, wondata e boobo on, haa boobo on heɓa duuɓi 7. Si boobo on heɓi duuɓi 7, boobo on lanndee, neene maa e ben maa, ko hombo faalɗaa wondude e mum? Mo o nanngoyi junngo mum woo, o wonda e on ɗon. Si hiɓe fow, ɓe fow maɓɓe, hiɓe waawi dankaade mo no haani dankorde non. tawa debbo on ƴettaaka kadi. Si debbo on ƴettaama e nder ɗin ɗon duuɓi jeɗɗi, kay haa o ƴetta o, ɓay boobo ngal na wonɗo e muynude ko entaaɗo, haray ne'ugol boobo on artani, haqqee ne'ugol boobo on artani baaba boobo. Au lieu baaba goɗɗo ne'ugol mo, yo baaba makko ne'u, ɓay jooni, si gorko on jomboyaama nokku goo, haray debbo si jomboyaama nokku goo, haray debbo on sori e ley koyɗe gorko. Haray kanko debbo, ɓiɗɗo on kadi o sori, ka neene makko sori ɗon. Jooni haray ne'ugol ɓiɗɗo on artani gorko on, jooni ko yumma, ko yumma gorko on woni e ne'ata mo si mo mari, ko pati boobo on ka baaba, maa banndiraaɓe gorko on, maa yaayiraaɓe gorko on, anndi mo haray artani gorko on. Jooni non, ɗun ɗoo ko si tawii o accitii mo makko bayaaga. Si tawii no o ŋatike ɗon o inni, "Min si mi accitete, a jonnitee lan ɓiɗɗo an on." Debbo on faalaaka wonde ɗon, faalaaka jonnitude mo boobo. Ɗoo, si tawii himo lorri haa himo tampi, o waawataa muññaade, yo innu awa. Jooni gasi accitan tun. Ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo maa. O naɓira, o waɗa mo ko wiyetee kon tawriya. Ko ɓiɗɗo maa. Min accitan tun, min ko hoore am mi faalaa hettude. Ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo maa. Anndi ɗon ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo maa. Ɗon ko ɗate cele wona. Selaali taw. So accitii mo ɗon, o inna, "Min ko ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo maa, naam, kono ko needi ni ko min ne'ata." Almuhimmu, mo waawi jaɓude sharti on, si tawii accitan nden timmi, o firtoya fes, no sella firtugol ɗin ɗon sharti, so shartiji bonɗi. كل شرط ليس في كتاب الله فهو باطل ولو كان 100 شرط. Kala sharti mo alaa ka deftere Allah, alaa ka sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, on ɗon ko sharti meereejo, hay si woni shartiji 100. On ɗon sharti, ɗun ɗon alaa ton. Lorra debbo o, wi'a kadi accitataa mo sinaa hetta ɓiɗɗo on e juuɗe makko. Ɗen anndi sonnaajo goo arno fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O ari o inni Nelaaɗo, moodi an o, o ñaami kecco an ngun haa gasi. Ƴettanno ko mi kecco, jokke lan haa mi woni yummiraawo. Mi heɓanii mo kun, on kun ɓikkun ɗoo. O dampi lan, o accitii lan. O wi'i kadi o wippitay kun ɗoo, o sorta kun e juuɗe an. Kun non, hari ka reedu an kun woni. Kun jibinaa, kun woni ko koppi an ɗin woni fowtorde makko, ko enɗi an ɗin woni e nguure makko on, ko sifi no neene dankorta ɓiɗɗo non. O wi'i baaba makko wi'i wippitay ɗum e juuɗe an, sorta ɗum ɗo e juuɗe an. Nelaaɗo maaki o, ko an wondata e makko fannin sina hara a jomba. O heɓa duuɓi jeɗɗi maa jombeɗaa. O haray, hay si o nundani mo ɗo maa o accitii mo, yo fangoto maa edda on timmi. Tawa o wi'oy ɗon kadi o gerto ɗon kadi ado edda on timmude ɗon wayna jooni a mi firti. Jooni mi artirii ma. O waɗa hono hiila. Haa o accite, o firtoya jonnitugol mo, ɓe yaha ɓe ñaawoya kadi. Gas ɓe hewtoy ka sharia. Hay sharia loi créé o, ɓen tigi ɓe tangini ko sonnaajo on hettoyta goonga. No gasa, mi anndaa, kono ɗon mi mutaaki mi foora. Kono mi nani sifa l'islam, ko sonnaajo on hetta goonga, o inna hetto. Ɓee ɗoo kadi lanndii, ɓee ɗoo kadi moƴƴintino seeɗa ko هل يجوز لل، أو هل تجوز للمرأة، مثلا هل يجوز للمرأة صلاة الظهر يوم الجمعة قبل انتهاء الخطبة؟ Oɗo ko lanndii o sonnaajo mo yahataa juma. Si no sella ñannde juma, o juulugol fana Ado hutuba gasude, ado juma on juuleede. Ii, kala jogiiɓe ngantooji yahugol juma, tawi kamɓe ko fanaa ɓe juulata. Ka fanaa woowaa juuleede ɗon, si ɗon hewti, yo ɓe juulu. Concernaaɓe juulugol juma, hutuba e ko wayi ɗum, concernaaɓe fof. Jogiiɓe ngantooji juulugol juma, tawa kamɓe ɓe juulataa juma. Ɓe jogii nganto. Kamɓe ko fanaa ɓe juulata. Sonnaaɓe ɓen ɗon toon, e fayɓe ɓe, e nawnuɓe ɓe, e seteeɓe. Ɓee ɗoo ka fanaa heewi, ka woowaa juuleede ka fanaa heewi, woy ɓe juulu fanaa. Ɓe terto haala. Naa ɓe habbo, inne e, ko en habbo haa juma on salminee, non juulen enen kadi fanaa, o woye. Alaa ka windi, wallaahi tawfiq. Bismillahi rahmani rahim. Jibini woni jibini, wala yidi, yalla, est-ce que ko ɓe Sonnaajo ko lanndii, sonnaajo jibinɗo, woni jonte ɗiɗi. Ƴiiƴan ɗan acci arde e makko, ɗan taƴi. Ko ɗun ndiyan no arde e makko. Yalla ɗan ɗon ndiyan, o juulida e majjan, o hoorida e majjan? Ii, ƴiiƴan ɗan wi'a ko naa yo juuludu e muuɗun, ko naa yo hoorudu e muuɗun, ɗoo e balɗe 40 timmuɗe. Amma ndiyan ɗan, si tawii ko ndiyan, no mara ella alaa, ko mi anndi.